فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Satunya ibadah. Saq neneq perentah pelungguh tiang, muq neneq sendiri ye gaweq nendah adalah lamun ibadah-ibadah selainan jaq sekedar tesuruq doang laguq neneq ndeqin gaweq. Temanikat gaweq sembahyang, Bapak, wa aqimus shalah, dirikan solat, manik Allah. Neneq sembahyang atau ndeq? Ndeq. Neneq perentah pelungguh tiang puase, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam." Eh, senugaq panjak aku seberiman, muq kewajiban gaweq puase, manik Allah. Neneq puase atau ndeq? Ndeq. Allah perentah pelungguh tiang gaweq haji. "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Allah mewajibkan kepada semua manusia untuk melaksanakan ibadah haji bagi dengan sauh mampu. Neneq gawean haji atau ndeq? Allah perentah pelungguh tiang bejekat, besedekah, bekorban. Neneq besedekah atau ndeq? Ndeq. Allah perentah pelungguh tiang nikah, lebih-lebih tepetegas siq Rasulullah. Ya ma'syaras syabab, eh kanak bajang, eh terune, eh dedare. Lamun muah mampu membina rumah tangga, lamun muah tao biayaq seninem, aruan tan pade merariq, kendeq bentoq-entoq maraq acong. Kendeq bentoq-entoq maraq, kembeq lueq laloq dengan nine mangkin ndeqman betikah wan taq betian. Wan ndeqman merariq, wan taq nganak, kalah-kalah bawi baso. Tetu atau ndeq, Ibu? Neneq perentah pelungguh tiang menikah, neneq nikah atau ndeq? Ndeq. Allah perentah pelungguh tiang bersolawat kepada Nabi Muhammad, neneq berselawat atau ndeq? Bersolawat. Ye ampun, napi rengki pelungguh tiang, salah satu doa diterima oleh Allah, bersolawat kepada Rasulullah. Lebih-lebih napi manik Rasul, Ibu? Ma min majlisin, mbe-mbe to aran majlis. Saq mbe tesebut kene majlis, setiap dengan tokol lebih kancat telu. Niki wah araq no satak kancan. Nggih? Ibu, wan taq due wah ngebel ojok niki mangkin nyiken moye to leq Madinah. Leq Rusia. Nggih. Teboye pelungguh tiang mangkin to leq Rusia. Nah. Ma min majlisin, manik Rasul, mbe-mbe to aran majlis. Mbe kenen majlis, setiap dengan melinggih lebih kancat telu. Lamun wah tesebut kene majlis, araq ndeq kanggo yaq gaweq, araq ndeq kanggo yaq ucap. Mbe ndeq kanggo gaweq lamun leq majlis? Lamun murian dateng. Lamun murian dateng, Ibu, nggih, boyaq taoq saq galang. Dendeq nyekaq to leq tengaq. Pruk, kuni langsung tokol. Ndeqn wah ijin leq kiri kanan. Haram hukum. Nggih? Araq nangan sekediq tokol te, oh araq. Demit tepegaluhan, baruq kanggo, Ibu. Lamun maq langsung nyekaq, haram. Karena wah tesebut kene saq kedue, saq ndeq kanggo gaweq lamun ahli majlis. Anden taq murian dateng, muq kebetulan ie doang tetokol leq tembok, muq araq dengan wah tokol tu. Eh, ie doang aku tok tokol ni tetep alu ngalih. Mem suruq dengan niki ngalih tan tokol. Muq ite tokol tu, Bapak, haram. Ndeq kan? Ndeq kanggo. Sengaq napi? Sengaq wah tesebut kene majlis. Saq ketelu, lamun tokol leq majlis, nggih, lebih-lebih tengaq taoq, Ibu. Kirin taraq batur, kanan araq. Ndeq kanggo lawan batur saq setoeq doang ngeraos. Saq kiri doang kance ngeraos, sing, kikik. Saq kanan jaq momot. Tersinggung saq kanan. Timaq ndie mem keleleq Bapak tersinggung. Adeq lawan sekali due. Ha. Nggih. Ie empuk ngelining tiang kiri kanan meno doang ngentan, Bapak. Mangkin ni doang ngentan, otomatis gedek ibu-ibu. Atau ibu-ibu doang lain cemburu, Bapak. Jadi adin kiri kan? Karena sudah disebut majelis. Nggih. Saq keempat, lamun tuah tesebut leq majelis, "Innallaha yuhibbul atasa wa yakrahut tasauba," manik Rasul. Allah Taala demen cingakin boye panjakan saq girang kebangsing. Demen neneq boye panjak saq girang kebangsing. Laguq meriq neneq boye panjak saq girang ngoang ngandut. Sengaq ngandut niki, Bapak, asal ne leq setan. Berembe-rembe ke ngandut tetibuq lengget mah. Engkah be ngan sogun. Lamun ndeq iniq telengget, kanggon tengoam, fal yumsik biyadih, manik Rasul. Tomboq gamaq biwih misi ime. Lamun te ndeq tomboq biwih misi ime, Ibu, tengaq tom tokol. Oh, ha, ha. Pertame, ndeq taon adat. Ndeq taon adat dengan seno, Bapak. Saq girang ngoam bukaq biwih, ndeq taon adat. Kedue, ndeq wah lalo ngaji. Monyan dengan ndeq wah ngaji. Saq bukaq biwih entan ngoam. Saq ketelu, bekopok setan, kecemohan. Saq keempat, wajib pentame setan di dalem awak. Saq kelime, ambun embok nambun tai. Nah, ie ampun lamun ngandut leq dengan lueq, Ibu, tomboq biwih misi. Nah, karena dia sudah disebut kene majelis. Ma min majlisin, mbe-mbe ton aran majelis. Sulliya fihi ala Muhammad. Mun tebaceang selawat sekali ojok Muhammad, illa qamat minhu raihatun thayyibatun hatta tablugha ananas sama. Manik Rasul. Pasti ambun selawat niki taek ojok atas langit. Tembus langit kedue. Jangke langit ketelu, dateng langit keempat, sampe aras lain taek. Selapuq malaikat penjage langit beketuan, "Ya Jibrail, ma hazihi raihah?" Eh Jibrail, ambun ape saq meni lalo kesengih ambun? Tejawab siq malaikat Jibrail, "Hazihi raihatun majlisin sulliya fihi ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ie ambun dengan ngenyeken ngaji to leq masjid ulil albab selebi. Tebacang selawat ojok Muhammad. Pengendikan malaikat Jibrail, "Hazihi raihatun majlisin sulliya fihi ala Muhammad." Ie ambun jamaah selebi kenyeken ngaji to leq masjid ulil albab. Muq tebacang selawat sekali, lamun tiaq beselawat mangkin ojok Rasulullah. Ibu, tiang beselawat sekali nggih. Tiang juluq ampun pelungguh sami dengan harapan mudah-mudahan pembacaan selawat saya baca mangkin pengiringan akan diberikan barokah oleh Allah. Saq kedue, manik Rasul, "Kullu nas juya'un yaumal qiyamah." Lemaq leq jelo kiamat selapuq manusie ie ndait diin lapah bedak meleq nginem. Ie kembe lapah, Bapak, ie tepejan siq Neneq. Ie kembe bedak, Ibu, ie tejeloq siq Neneq. Pire taun? Arba'ina sanatan la yakulun wa la yasrabun. 40 taun maq tejeloq siq Neneq leq padang mahsyar eraq jelo kiamat. Ndeq naraq dengan tebeng mangan, ndeq naraq dengan tebeng nginem, ndeq naraq dengan atau pelengkaq naen selengkaq, ndeq naraq tekewaq siq Allah Taala. Di sanalah kita akan mendapatkan syafaatul uzma, syafaat yang mulia dari baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiring beselawat sekali nggih. Dengan harapan sabaru. Bismillah. Ya Nabi, salam. Salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Silaq sapuq. Ya Nabi, Asyraqal badru alaina, fakhtasafat minhul buduru, misla husnika ma ra'aina. Allahu Allah, qattu ya wajhas sururi, ya Nabi. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghulli. Allahu Allah, anta misbahus suduri. Ya Nabi, salam. Alhamdulillah. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟